King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kapatad, ban tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, sisian ta la ngeni ring kasalanan tamu, at anyawaran tamu ing maragul nang pakalulu at kapatawaran ning Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, Ginu, at sasamban da ka, pasalamatan da ka, uli ning maula mung ligaya. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing sablang yuyutus mu, mumuli ngan king lugud mi keka at karing kalupa ming tau. Pagkalub mu sana kekami ing apakiebutan ming miras king bie alang angga, king kapamilatan ning kapamintuan mi king kaburian mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. Makiramdam kayu kaniti, ikayung dadakurak karing taung lipit at bisang sumupil karing pakakalulung memalen. Ikayung sasabing, "Bakit e pa kaya milabas ing bayung bulan, ba na keng makapamisaling mais? Bakit e pa kaya milabas ing Sabat, ba mi nang apisali ing trigu mi? Kanita, king pamibawas mi king takal, at king pamitas mi king halaga ning pilak, king pamamirait mi at pamanalangin karing timbangan, salian mi lang pilak ding kalulu, at alibayan mi la ding lipit king halagang kaparis a sandalya, at pamisali mi pati ing sepu ning tribu." Ing Ginu susumpa na king pagmaragul nang Jacob, kapilan man e ku kalingwan ing isanu pa man ing paminyapat yu, ing amanu ning Dios. Salamat king Ginu. Dalit a pakibat. Mipuri ka Ginu, mipuri ka Ginu, kalulu keka lang tatas. Mipuri ka Ginu, mipuri ka Ginu, kalulu keka lang tatas. Makiabe tamu pu keng pamagkanta. Mipuri ka Ginu, mipuri ka Ginu, kalulu keka lang tatas. Mipuri ka Ginu, mipuri ka Ginu, kalulu keka lang tatas. Mipuri ka Ginu, mipuri ka Ginu, kalulu keka lang tatas. Mipuri ka Ginu, mipuri ka Ginu, kalulu keka lang tatas. Purian ye ikayung talasuyu ning Ginu. Purian ye ing banal nang lagyu. Mananu na sana ing lagyu ning Ginu yang purian da ngeni at king kapilan pa man. Mipuri ka Ginu, mipuri ka Ginu, kalulu keka lang tatas. Mipuri ka Ginu, mipuri ka Ginu, kalulu keka lang tatas. Ing Ginu mag-ari ya karing sablang bansa. Lalagpas king banua ing keyang ligaya. Ninu ing kawangis na ning Ginung kekatamung Dios a makalukluk king tronu karin king banuang matas? Dapot karin ketang kayang kabilian, tatando ya ban banua at yatu akit na. Mipuri ka Ginu, mipuri ka Ginu, kalulu keka lang tatas. Mipuri ka Ginu, mipuri ka Ginu, kalulu keka lang tatas. King pangapase ra ding kalulu, king gabun keya lang babangun. Tatas no man ding atyu king malukang kabilian, at karing prinsipi na la yayabe, karing prinsipi ning balen na. Mipuri ka Ginu, mipuri ka Ginu, kalulu keka lang tatas. Mipuri ka Ginu, mipuri ka Ginu, Pamamasa ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Mumunang dili, uli nita, panagkat kung sukat lang iyampang ding kayaduanan, panalangin, pamamilatan, at kapasalamatan para karing sabla, para karing ari, at para karing sablang tatalan katungkulan. Ban kanita mikatahimik at payapa tamung pamibie-bie, mitmung kabanalan at kagalangan king sablang paralan. Iti mayap at binang makatula king Dios a Talapagligtas tamu, a magnasa king kaligtasan da ring sablang tau at king ganap a pamangilala ra king katutuan. Uling ating metung mung Dios, at ating metung mung talapamilatan king Dios at karing tau, i Kristo Jesus, a metung a tau mismu, a midaun king sarili na anting sakripisyung panatbus karing sablang tau. Ya ing katibayan a binie ning Dios king karampatan a panaun, king ya buri na lang mikabus ding sablang tau, at aku, mitalduan kung maging apostol at talapagbandu kaniti, at maging metung a talaturu ning kasalpantayanan at ning katutuan a iti karing Hentil. E ku maglaram, ing katutuan ya ing sasabian ku. Inya, king balang lugal, buri ku ding lalaki manalangin la. Lalaking tapat a lub, makapiitas karing gamat da king pamanalangin, alang kamua at alang sigalutan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ganakan yu, nu anti ing kalam a lub a pepakit ning Ginu tamung Jesucristo, nung makananu yang pepalualu alang-alang kekayu, bista man mabandi ya, ban kanita king kaluka na, ikayu man papalyarian na kayung mibandi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus karing keyang alagad, "Kanitang misan, atin metung a makwaltang makimetung a katiwala. Simbung da king ing pibandian na, 'Panira na mu ning katiwala.' Inya pepayaus ne at kitang na keya, 'Nanu ing abalitan ku tungkul keka? Munye kang kwenta kanaku tungkul king kekang pamanibala king pibandian ku, uling e na ka malyaring maging katiwala ku.' Ngana ning katiwala king sarili na, 'Lalako na naku ning panginuan ku king pangakatiwala. Nanu ing daptan ku? E ku agyung sarul, makarine naman nung magpalimus ku. A, balu ku na ing daptan ku. Milako ku man king obra, atin naman tanggap kanaku karing pibale-bale ra. Tunggal-tunggal nong pepayaus ding makiutang king kayang panginuan, kitnan ne ing mumuna, 'Nu anti ing utang mu king kanakung panginuan?' Pekibat na, dinalan a drum a larung olibo. Ngana ning katiwala, "Oyni ing kasulatan ning utang mu, lukluk ka at gawan meng 50, mamalagwa ka." Kitnan ne ing kadua, "Ika, nuanti ing utang mu?" Pekibat na, "Dinalan a kaban a trigo." Ngana ning katiwala, "Oyni ing kasulatan ning utang mu, 80 ing isulat mu." Pinuri ne ning panginuan ing mapamirait a katiwala, uli ning pepakit nang katosuan, uling maygit la katalinuan ding taung makayatu king pamakiabe ra karing kapara rang tau, kesa karing taung makadios. At sindu nang Jesus ing pamagsalita na, "Inya sasabian ku kekayu, gamitan ya king pamakikaluguran ing pibandian keti king yatu. Magisan man iti, matanggap na ko man king tuknangan alang angga. Ing tapat king malating bage a mipagkatiwala keya, tapat ya naman karing mangaragul a bage a mipagkatiwala keya. Ing e mu apaniwalan king malating bage, e mu ya naman apaniwalan king mangaragul a bage. Nung e ko apagkatiwalan king pibandian ning yatu, ninu ing magkatiwala kekayu king tune pibandian? At nung e ra ko apagkatiwalan king pibandian ding aliwa, ninu ing munye kekayu king tune mangaintulit kekayu? Alang ipus a makasuyung aduang panginuan, uling pikasama ne ing metung at luguran ne ing kadua. Maging tapat ya king metung at umisan ne ing kadua. E kayu makasuyung agnan king Dios at king pibandian." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Good morning. Kibati yu pu ring kasiping yu. Mayap a abak. Mayap a abak pu. Atyu tana pu king ka-25 Domingo ning karaniwan a panaun. At metung pung mekapansin kanaku, yapin ing kaduang pamamasa, ibat king sulat nang San Pablo, o mumuna nang sulat San Pablo kang ninu pu? Timoteo, ne? Atin yang pekapanabilin i San Pablo. Ipakisabi kung mayap king iyampang yu king Dios ing kekayung kayadwanan, panalangin, panigapu, at pamipasalamat para karing sablang tau. At daptan yu iti mu naman kareng ari, ampo reng atyu king katungkulan, ing ating upayang manibala. Pekapanabilin nang San Pablo, pangadi tala kanu deng atyu king upaya, deng ating katungkulan, pangadi tala kanu reng kekatamung binoto. Ding dininan tamung upaya. Bakit? Pekapanabilin nang pangadi tala bang kanita kanu mikakatahimikan, mikakapayapan, mikakatutuan, bang kanita mikakaayusan. Buri na sabian, king sumangid a banda, atin Atin manabusu king upayang mipagkalub karela. Atin manabusu king upayang mipagkatiwala karela. Inya pin pekapanabilin nang San Pablo, pangadi tala. Pangadi yu la. Pangadi tala. Minsan. Pangadi tala kanu. Uling ating sisira king mipagkatiwala karela. At potang pisasabian ing pamanyira, karin la pu lulub deng korap. Korap, buri sabian, they are breaking something. Nya pin korap la. O, alimbawa, pikatiwala ming pera kabaning balen karela, penyira da, penyarili da, imbis na gawan dong flood control project. Imbis na misopan tamu, penyira da, pigdala da, penyali dang nanu-nanu. Pangadi ta la kanu, bang kanita, mitulid la pamisip. At aganaka dang pasibayu, king ila, katiwala la mu. Aliwa ilang makibandi king nanu man a mipagkalub karela. Kalupa ding dimdam king ebanghelyu. Iting katiwala, korap ya kanu. Bakit? Penyira na ing pibandian na ning kayang panginuan. Katiwala ya, buri sabian, e kaya ing pibandian na, o e kaya ing mamanduan nang nanu man. Nune, ketang kayang panginuan. Makanyan mu naman kekatamu. Katiwala tamu king nanu mang pagkalub na kekatamu ning Apung Ginu. Aliwa itamu ing makibandi. Inya ala tang upaya gumamit kaniti king piansarili tamung kaburian. Potang katiwala tamu, ninu ing panusignan tamu, ing kaburian tamu, ing kaburian ning makibandi? Aru, e ko ata biasang katiwala. Ing kaburian ning makibandi, uling, ninu man keka. Ay, la keka. Pangadi ta la kanu. Deng atyu keng upaya. Siyempre, pangadi ta la naman deng sarili tamu. Pangadi ta ing balang metung at metung, uling itamu ngan katiwala na katamu ning Ginu. At e tamu sana sisiran iting pagkatiwala na kekatamu, at e tamu sisiran itang pamagtiwala na king balang metung kekatamu. Dimdam ye pu ing mumunang pamamasa. Excited la reng magtinda. Excited la deting dakal a pera. Bakit? Ban kanita, nanung gawan da? Ban mamirayit. They are very eager to destroy other people. They are very eager to corrupt others. Ing kanung alipan, agyang kanung alaga yang sandalyas, pakilibe de. Deng kanung karelang timbangan, piraitnan da la. Ban kanita, makarakal lang pera. Pati kaning sepu na ning trigu, apakinabangnan mu ita, apangan mu ita. Pisali da kanu keng maragul a alaga. Corrupt-minded people tend to corrupt others as well. Dening korap a tau, siguradu mangorap la naman king kalupa dang tau. Nya pin, pangadi ta la. E tamu tutuknang mangadi para karela. Ngeni, meg-organize lang rally karin king Manila, king EDSA. Keta king nukarin pa, Quirino Grandstand. Mitipun-tipun la karin ding miyayaliwang taung kailangan ng aksyun kareting korap a miyalal king gobyerno at ing karelang kaanib. E ta makapunta karin, nya pin nanung gawan tamu, mangadi tamu para karela. Pangadi ta la, ban kanita lumino la kaisipan, at aganaka dang pasibayung katiwala la king pigkalub ning Ginu. Uling makanyan ing turu ning Ginung Jesucristo kekatamu ngan, ing sukat tang maging mangayap a katiwala, Uling ing sabla, manibatan ngan king Apung Ginu. At itamu mu ing manibala kaniti, para king ikakayap da ring aliwang tau, at para king ikapagpabanal da ding aliwang tau, at itamu mu naman. Nya pin anyawaran tamu, kaniting Domingo, mangadi tamu para kareng kalupa tang taung atin maragul a upayang mipagkatiwala karela. Ban kanita aganaka da iti pamagtiwala mung binie na ning Apung Ginu at binie tamu karela. Ban kanita aganaka da, aliwa ila ing bossing, ne pu, katiwala la mu, mipagkatiwalan la mu. Pangadi tala pu. Pangadi tamu naman ing balang metung kekatamu. Ngeni king katahimikan, mangadi tamu para karela. Talakad tamu pu. Ngeni, tamu ngan ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, dinalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting pamitipun tamu, ba tamung ganapan ing kalam na lub ning Dios, panigapu tamu kaya, ing paisip na la kekatamu retang kayadwanan a matampang maramdam kaya. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, ban maging metung yang susuyung Iglesia, at metung a Iglesia ring kalulu, a patatu king kayapan a lub ning Dios, anting metung a mabie talimhaga ning pamirikayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing ating responsibilidad king politiko, pinansya at ekonomiya, ban ing katuliran at malasakit king ikakayap ding sabla yang mantabe king karelang desisyun at pangimut, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing mibie-bie kapamilatan ning obra ning karelang gamat, ban ding kapararang tau kilalanan da ing karelang dangal at ing kasuyuan a iyampang da karing sabla, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kalulu, ring malalawe mababa, ring dimut a pangaugne karing pibandian ning yatu, ban tanggapan da ing matampang rang dake, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing komunidad tang Kristiana, ban mikakatuliran busal tamu, at malalam a malasakit para king ikatula ning balang metung, ban ing kasakiman munye dalan king pamirakayanan, at ing dirya king lugud a pamanyuyu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Dios a Ginu mi, makatula sana keka ing sablang kayaduanan ning banal a kapulungan mu. Ban ing pakalulu mu, ipagkalub ing e mi apanaligan kamtan king sarili ming sikanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king isaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O banal a Ibpa, malugud mu la sanang tanggapan ding ain a yayampang ning balayan mu, ban ing ipawaga ra king kasalpantayanan mi, makilala karing banal a sakramentu mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Keka kami mabibie, kikimut ampon manatili, at king pamibie-bie mi keti pa king yatu, e mu ing lugud mu yang tatakman mi aldo-aldo, nune ngeni pa, miririnan kami na manuaga tungkul king bie alang angga. Ngening atyu na la kekami ring pekamumunang bunga na ning Espiritu, a pepasubling mebie kang Jesus. Panaligan mi, king ing misteryu ning pangakabus, maging kekami yang alang kayangganan. Uli nita, pasalamatan da ka, at kambe ra ding anghel, papasyag mi ing parangal keka, at ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinuang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, i Among Elo ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tamu, karing amanung tiru na ning Ginu tang Jesucristo. Datang kekami ing kayarian mu, ing pamingwa Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ngeni, yampang tamu king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, antabayanan mu kami king e kukupas mung kasaupan, ikaming birian mung masese king banal mung sakramento, ban king misa at king pamibie-bie mi, kamtan mi ing bubungan na niting pamangabus mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli, atin tamu pung second collection. Iting second collection para ya karing indigenous people, ampo pu king Veritas Mass Media, ding pung bie yu, mibie la pu karing miyayaliwang programa ning kekatang pisamban king CBCP, ampo pa pu king Veritas Mass Media. Kaybat pu, ing kekatamu pung parish financial report for the month of August. Atin tamu pung total collection, 762,746 pesos point 10 centavos. Ating expenses tamu pu, minabut 672,276.62 centavos. Ating sinobra keta pung total collection, 90,469.48 centavos. Ating total cash in bank tamu pu, 4,768,068 pesos point 88 centavos. Nung buri ye pu itang mas detalyadung financial report, munta tamu pu king opisina. Makanta kalawen ye pu karin, at nung atin kayu pung kutang, puntalan ye pu ing parish priest tamu pu, iya pung Eloy. Kaybat pu, a-announce na pu ning Betis Fiesta Committee, deta pa pung e mekasaling raffle tickets. Apin na pu ing chance yung manyambut, ne? Nung pane ko pung masasambut king bie, subukan yu pung sali kareni. Malay yu pu, manyambut kayu. Ing partial draw tamu pu, kenyang October 26, 2025, at itang grand draw, January 11, 2026. Mikalaga la pung dinalan a pesos. Atsu la pu keng arap deng kekatamu pung Betis Fiesta Committee, magtinda kareting raffle tickets. Dakal pung dakal a salamat. Talakad tamu pu. Siguru pu dimdam yu ne i Apu Ndong, pane nang panabilin, pangadi, pangadi, pangadi yu ku, ana. Pangadi yu ku, pangadi yu la reng pari. Bakit ot sasabian nang pangadi yu ku? Uling kanung potang melili ya, siguradu tuki tangan kaya, malili tangan. Yan pu ing pekapanabilin nang Apu Ndong. Uling atin yang upaya. Upayang mamastul kekatamu ngan. At potang melili ya, siguradu magulu tamu, malili tangan. Makanyan mu naman sana ing gawan tamu kareng kekatamung binoto. Uling potang melili la, itamu ing mituran. Siguradu manasakit tamu. Nya pin, pangadi tala. Ban kanita, pane dang akit, ila katiwala la, ila pigkatiwalan tala. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu tingatan ning lubus mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu.